Nagadu dagiti akin kay kahit kada tayo no adu ti tiyempo nga maramid tayo kanyada. No nangited tayo ti pamadayaw, kay kahit ba tayo ti tao. Ngam no dumteng di tiyempo nga awanan iti maited mo. Ken han mo nga napatgan iti kayat da. Adu ti manggura kada tayo. Kinagpaiso na no da duma nagsakit tirik na ta kaduan dagiti manggura kada tayo, dagiti asideg kada tayo, dagiti mamu tayo, dagiti kunada nga friends tayo di in return data ket nagbalin nga tormentors nga mangida down kada tayo. There was a case iti tiyempo nga kastoy ket nagdagsen daytoy nga sanguan. Malagip ko tuloy no da dumay iti sports. Adu takin kay kahit kada tayo ken dagiti atleta. Kay kahit da isuda gapusta nangited pamadayaw iti maysa nga nasyon na. Ngam no ada ti tiyempo nga nabak di mangirepresentar nga atleta iti nasyon da. Grabe han nga matilmon iti apan da ibagbaga. Hang naidumduma da ito iti nasyon tayo ti Pilipinas kapusta no da duma uray dagiti atleta tayo no mga bakda apo. We're proud Filipino. Grabe ti suportada. Grabe ti pamadayaw da nga kaslangan nga sideg iti tao. No dumteng di tiyempo matiti panakaabak na dagiti nga atleta tayo. Grabe ti panangilunod iti tao han nga matilmon. Grabe. Awanen. Mangibabain and so on and so on. Well, kastoy ti lubong tayo. No daduma dagiti kuna tayo nga asideg kada tayo, isuda pa iti mangparigat kada tayo. Dagiti kabagyan, kakailian. Malagipit ti napasama ken Jesu-Kristo, dagiti tao nga kunada nga Hosanna to the King of Kings. Isuda matlang tinangilan sa nga kunada crucify him. Well, napasamak matlang detay ti sitwasyon ni David iti libro ti 2 Samuel chapter 16 verse 5 hingga na ti 13. Dito di account nga pinmanaw ken naglubos ni David iti anak na nga ni Absalom. Dito di timpo nga ada jada bantay nga aglemlemeng en palalo iti dadagsen na nga mangpanpanunot ti nangyari nga di anak na ket in dinithrone da isuna. Tatayen iti bantay ada iti maysa nga ada ti maysa nga tao nga ada di pamilya ni Saul. Laglagi pa nyo nasakit iti nakam dagiti pamilya ni Saul nga ti simublat ket ni David. Jay feeling da nga ni David iti nang dethrone kini Saul. And ada dagiti pamilya na naglemlemeng ti dadumang lugar and remor iso na nga sinabat na di bantay ni David nga kunana. Sika nga David panabinatuin ni David uri dagiti kakadwana kan dagiti tattao nga kadwana madamdama in lunod na kuna di verse 7 ni Shimei in lunod na makatkatoy then sika nga agpatpatay ti tao sika nga awan ti sirsirbi na nga tao tamtamim ukumanda kay ti Dios apay gami nga dinadaal mo iti pamilya kan inagaw mo ti trono ni Saul which hanmat nga agpaiso niapot ti nang ikat ni Saul. Gapus dayta ni Apo Dios iti nang dusa kanya. Inusar na ti anak mo nga mangalay ti pagariam and tamtamim sika nga tao nga mamamatay tao. Then simumbat iti right hand general ni David na punuan ni suna kunana. Apay dito nga natay nga sunga ilulunod na dati apok ni David ngari apo ari aday ba kanya ipalubos mo ka dita apang ko katon ti ulo na dita nga tao. Then simubat ni ari na David ko na bayan nyo lang. Bayan nyo tayo lununak dita nga tao. Hangkom baka impalubos ti apo. No impalubos ni apo nga ilununak anya nga rod. Bayan taramida na ti trabaho na. And kuna na kani Abishai nga right hand general na kandagiti servants na nga kalwa na jay. Anya ngay bayan nyo lang concerning tinangyari kanya ngay hangkong amon api nga kasti tinangyari ti sitwasyon ko nga dito anak ko tinagtraidor kanya. Namno rito nga tao kat bayan nyo lang tayo lununak. Baka impalubos ti Diyos.
Baka ipalubos iti Diyos isuna nga agsaw. Bayan nyo lang. Parbarang iti Diyos kat makita na iti dadagsan ko kat kasyanak. Kat sukatan na iti nga panangiludon na kanyak. Iti maymayat nga banag. Sumarsaron no aldaw. Pinibenda ni Shimi nga agpukapukaw nga panabat-bato ni Suda. Na panajibangil kat na ginanada. Could you see how David took iti dating dadagsan? He took dating nga sitwasyon nga nadithrow ni Suna iti pagarian na. Nga nyangay. Amok nga iti Diyos tayo kat in control iti dating nga sitwasyon. And if he will use dating nga panang iput down kanyak. Dahil babaan dito nga kapututan ni kapamilya ni Saul. Bayan nyo lang. No iso ti kasapulak tapno maparigtaak pa Anya nga ngaron ni imbaw ni Apo di si Suna. Hanyo nga sagsagida ni Suna. Da karkararag ko lang. Sukatan ni Apo amin dagiti nga ilunod na. Barbarang kasya na kiti Diyos. Nga amin dagitin baga na kat agbaliktad nga agbaling nga bindisyon nga dumtang ti tsimpo. Isukat iti Diyos ti bindisyon na. So makita dito di full trust iti sovereignty iti Diyos. Nga amuna nga kas may siya nga nabati ti Apo. Hanga kanayon nga panakaitag-ay ti ada. Adamot iti tsimpo iti lowest nga point iti panagbiag. And ti masapol nga ramidan tayo. Talken tayo ti Diyos. Putputan tayo ti pamati tayo. Nga napnuan iti pamati. Kanamnama. Nga ti Diyos kat amuna tayo ramidan na. Katumpalan na. Kan itag-ay na. Ingato naman ang ti anak na. Nga naibabain. Dumtang ti tsimpo. Ni Apo Diyos ti mangibalas kada tayo. Nga sukat na, dagiti amin nga panangilulod iti tao. Bindisyon kada tayo. Nudaduma, nagmadi nudaduma iti kakadwa. Gabustan ko na tayo, dagiti kakadwa nga dagiti isurat ko natin nga matalak. Isuda pa'y tagpausag di Diablo. Sige lang, si bibiyag, iti Diyos tayo. Nga mangusar kan mangbaliktad iti sitwasyon. Nga agturong, dagito nga may bagbaga kada tayo kung grabe nga panagsasaw. Nga ni Apo Diyos. Baliktaran nanto iti bindisyon. Amin nga nagsasakit nga mangag kanibagbaga ti tao. God bless you, kapsat. Keep on. And kada kita nga na-subscribe iti YouTube channel tayo. Subscribe kayo. Follow it ito yung page tayo iti YouTube. And I hope mabindisyonan kayo. God bless you, kapsat.